Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, mor aziz báin ókkol? Onora bekkún Allah subhanahu wa taala sóhi salamot rakók, amin. Yián tó gorá asé báiya, 3947. Sairgúa video ainné de homor sairgúa no hobo hozani. Sairgúa bálla. Te mor bái age tuñí kúli sailá né, kúli ar fúinna né tuñí. Tuáñr bái de asé, tuáñre hásot di buli hoór, te tuñí gurúr mazé ainno. Toi gurút aní age tuñí fúinno né? Tuñí kiyólla ainno de gurút? Hoi faribá né? Ki moksodolla ainno de, ki hoibálla ainno de, ki hoitó sódde mor bái? Kiyólla ainno de? Eé, e Mogor dalar, Mog bagir de asé. Dalal ókkolor de asé video iín kiyólla ainno de? Ki héçe, refugee kemor mazé ki maiyafuain, ki morotfuain. 1 tiañ dile rui de, 2 tiañ dile hári de. Buijjó né? 10 tiañ dile suri mare, 20 tiañ dile guli mare. Buijjó né? Dóri ainté hoilé bañdí ane. Buijjó? Zin ere e ARSAr hélaf kiyólla boyan no goríbo? Kiyólla boyan no goittó hoódde mor báiyain só. Hotá gín fúinno onora gorór sáte. Zin de asé ARSAr baf hodún nái, ARSAr dana biyarir, zin gaza biyarir, nicá biyarir, zena biyarir. Zin agor tonzim ókkol asíl, ín beggúnor headquarter óilde Mog. Tará beng óilde Mog, Mog bagi. Mogor sáñt diyé tará. Mogor sáñt diyaré Arkanor Rohingyare mozolumore hótom gorón, ARSAre hótom gorón, itarár target kiyán, moksod kiyán mor bái. Te ARSA ókkole ki, ARSAr maiyafuain, morotfuain, iíne ARSAr hélaf kiyólla boyan no goittó? Kiyólla? Ze tarikor mazé Arkanor mazé Mog bicí mara háile, Mog bicí moille mottor, refugee kemor mazé zul zala de asé bicí ói zagói. Maramari, haçahaçi, dóradóri, de asé suri maramari, dóradóri, loralori, buijjó né? E lagalagi, e de asé hélaf, ARSAr hélaf, misá video, misá hotá, misá clip, zendilla takkar manúic óibo goi. Ki caáite ba moloi ók, caáite ba háfes ók, caáite ba amir ók, caáite ba háji ók, caáite ba amir sáb ók, caáite ba mufti ók, muhaddes ók, caáite ba injiniyar, saidar, mastor, MBBS, daktor, hár takkar manúic ARSAr fisali kiyólla óiye de. Uçé Mog moille mottor, zendilla Mog morer, héndilla de asé refugee kemor mazé ARSAr hélaf ókkol boyan ókkol goré. Kiyólla untú Mog zettón moribó, Mog zettón mazé bicí mara hár, tarár de asé baf ókkol, e Suraiya, Mog Suraiya gonai, Suraiya, Suraiya, ze Arkanor de asé kobza goríbolla aiccé dua, Banglattú, Bangladecóttu Sura Mog iriyo, beggúne sino, nam loito mone no hoór. Hítarar Mog bagir ofadar óilde hín manúic honó no hoór né, Rohingya Mog ziín Rohingya hoiyóre nam di, Musolman kualar ziín. Híine de asé uçé Mog moille mottor eçé horotakol de asé, horotal ókkol bicí goré, maramari, dóradóri, lagalagi, tabbe, e dana biyari, nicá biyari, gaza biyari, zena biyari, ki moloi, ki háfes, ki mastor. E beggún ARSAr fisali fori zagói diya. Háñsa misá no saibó. Buijjó né? 1 tiañ dile rui dibó, 2 tiañ dile hári dibó. 1 tiañ, buijjó né? 10 tiañ dile guli maribó, de asé 20 tiañ dile de asé kotol goríbo. E beggún iínor fisale foijjé de bazi ókkol. Tobayi de borbadi. Tobayi de borbadi mazé. Iín sóna, ki maiyafuain, ki morotfuain. Thiañye hondilla gorí nasassó, hondilla gorí iman besi felassó. E thiañye bout kessú gorí fare mor bái. E thiañr zoriya iín iman besi fela de. Hondilla misá hotá, duhabazi, ferekbaz, fitna fasad gorsó. E thiañr zoriya. E thiañ hárame hoóde, háram cíze hoóde, kiyóre no sáre. Tuñí háram háiyo né? Añár bútore zetarár mazé háram goli giyé goi, ek luma háram goillé añár gat, e hálal, háram, hálal añár dase añár hásé no aibó. Hálal hoóde jinis yián no dekím añáttu. Foroza, añár sokór forozattu hálal hoóde yián tuli felaibólla. Háram dekím de bana. Sóna keén hondilla misá hotá, hondilla duhabazi. Hondilla koumoré fitna de fasad. Hondilla koumoré dase divide gorsó. E refugee camp or mazé asé goríbo ki ar? Goríbo ki iín gorédde eriya. Óra Arkanor mazé zaiyaré honó dase Mogoré mariyaré dase honó woton honó no loibó tará. Arkanor zominot no zaibo yó tará, Arkanor zominot zaiyaré dase kúno no dibó. E refugee camp or mazé gúri, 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 buijjó né, tel falar tole táki hóros hái, buijjó né, hoçé maifel solibó, hoçé gan solibó, hoçé mitin baibó, hoçé maiyafuaindór nas gan, dance, film wagera iín solibó, héçe zaibó de. Hú, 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 uzor dibó. Uzor dite tákibo. Uite 10 tiañ dile híkka hodún zaibo, uite 20 tiañ dile híkka hodún zaibo. Uzor dite tákibo. Buijjó né? E koumor ham gorédde bóli ene. So, aziya hodugún Ogostor 25 tarikót dase hor yawa din falon goijjé de. Hodugún holak maiyafuain morotfuain. Nojuwan, juwan, juwan fuain ókkol so. No dekó onora hodugún manúic ókkol. Lak lak manúic ókkol. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua. Allar waste, Allar rastar mazé cóhid óibolla toiyar nái, Arkanor zominot zaiyaré. Kún dhalibólla toiyar nái. Ami sábe 10,000 gol fuain maikké né, nojuwan. Uggúa nojuwan zaibólla toiyar nái, bazi ókkol. Iíne dec azad goríbo. Iíne dec loibo. Iíne Arkanor zominot zaibo. Kiyólla zaibo de? Kiyólla ham sára, duk sára, mehénnot sára, hóros háibar, Yuhud Nasarattu dase tel, dail, soul, moris, iín loi loi magi magi háibar. Tó Arkanor zominot kiyólla zaibo itará? Tuáñra ze zaga, ze decót aiccó, dec yíanot dase, kúndiyaré dase, mari de, moriyaré azad goijjé de dec yían. Ítara e musolman no né? Añára e musolman no né, tarár dilla. Tuáñra kiyólla dec loi no farir, añára kiyólla kúndi no farir. Mariyaré mori kiyólla no farir, ducmonoré hótom gorí kiyólla no farir. Añárar bútore tará iman loi, añára iman loi hoddúr bec hon so, mafi farer. Tarár iman hondilla mozbut, añárar iman hondilla mozbut so. Tarár iman loiyaré, añárar iman loi so, bazi ókkol. Mafi so. Tará dec azad gorí cómot hodugún manúic cóhid óiye, hodugún manúic moijjé, hodugún maiyafuain rep goijjé. Yían motto azad gorí, abar dase azad goijjé. Hodún azad, 2000, hodún hodún manúic fuain cóhid gorí félaiye, cóhid ói giyé, mori giyé. Tará oinno decór mazé hono dagi no hono, dec félai eré. Tará añárar dilla musolman no. Tó tará decór mazé añára aiyír, yían añárar dec né? Zindigi bosór añárar dec yían táki faijjum né? Añárattú decór bebosta gorá no foribó. Dec loite ende mana, mana dec faiyum né añára? Kúndiyaré, mariyaré de, moriyaré dase dec loó foribó de. E refugee camp or mazé dail de soli hái hái dase hóros hái dec loi faiyum né? Háilla mane lati mari duñrai dibo, yá hoçé zaiba nuára. Ar zonor decót táite dase, mosjid bañdor, madrasa bañdor, iskul bañdor. Decót zaiyaré bañdó na. Arkanor zominot zai, decót zaiya, dec azad goríyaré, decór mazé kún felai, janor de mal diyaré. Bañdó na fañs tala, 10 tala, mosjid, madrasa. Bañdó na. Añárattú eçé Bangladecór mazé ói ebzohana, mosjid, madrasa maribar honó foroz tó no. Zedún fuain tuáñra fonná foror, hín fuain beggúnore dase gálai do na. Howá ma ókkolore dase howá fua di félai Arkanor zominor mazé. Howá baf ókkole. Eé? Ó tuáñra baf ókkol, tuáñra howá fua di feçáiyo Arkanor zominor mazé. Ó ma ókkol, howá fua di feçáiyo tuáñra. Beliyain de tuáñra zamain howá di feçáila né Arkanor zominor mazé? Kúnda dibálla, cóhid óibolla. Eé? Añára iman loiyóre, Bangladecór báindor iman loiyóre bicí bec kom. Tará kún diyére azad goijjé dé. Maridde moriyaré azad goijjé dé dec yián. Allah beggúnore hefazot gorouk, beggúnore Allah taala hedayot gorouk. Amir sábe asé 10,000 gó fua, nojuwan fuain maijjé dé. Aiyó, uggúa fua dila né tuáñra? Uggúa bái dila né? Eé? Arkanor zominor mazé. Toó hoódde, ARSA hoódde endilla, endilla, ARSAr hélaf, endilla, ARSA endilla goijjé, ARSA ila asé, 80 bosór, 70 bosór zulum goijjé, Mogé zulum nogoré, Bormaye añára zulum goijjé dé no, Mogé zulum goijjé dé no, hone goijjé dé? Begairot insan, tuáñrar asé, Allah cúkur goijjó né, tuáñrar asé, asé Rohingya hoi dake de, híyan de dura, dura nomaz fori, cúkuriya nomaz fori diya fori tuáñrattú. Har matar zoriya, har usulor zoriya. Ei cóhid ókkolor mehénnotor zoriya de, Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnotor zoriya. Itarar usular zoriya, añárar foijjonto asé, añárar duniyait asé, Rohingya hoi dake de. Alhamdulillah. Acá gorí buzí faijjó, beci lamba no marim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.